Hello. Meic theihmei ta sw thanmei tuang tei chi remove swmei tuang. Tei zauc khou. Aloe vera tuang de. Tei zauc ding khou. Nsei sw bammei lun ta howna ni. Zauclou tu how gay hak ding na. Than ni, than mak ni, try sw bam tuang the ta. Lialou bam tuang the, meic guay ni khou de. Than ne sw ti thu tei thi cho. Lialou the. Tina than pamei ni. Tina how than pamei na. Guay the. Bye bye.